Kafkasya, genetik açıdan dünyanın en ilginç bölgelerinden biri. Çünkü burada ilk başta garip görünen bir tablo var. Gürcüler, Ermeniler, Azeriler birbirine komşu yaşıyor ama birbirinden farklı dil ailelerine ait diller konuşuyorlar. Kafkas dilleri, Hint-Avrupa dilleri, Türk dilleri ama genetiğe baktığımızda bu halklar özellikle otozomal DNA ve mtDNA verilerinde yani anne soylarında birbirine şaşırtıcı derecede yakın görünüyorlar. Yani dilleri farklı ama genetikleri aynı ölçüde farklı değil. Peki bu nasıl mümkün oldu? Kafkasya tarih boyunca bir geçiş koridoruydu. Afrika'dan çıkan modern insanların yani Homo sapiens'in Avrasya'ya yayılırken kullandığı ana yollardan biri Anadolu, İran ve Kafkasya hattıydı. Özellikle bugünkü Gürcistan coğrafyası on binlerce yıl boyunca aktif bir geçiş ve yerleşim alanı oldu. Genetik veriler bölgede ilk büyük nüfus artışının yaklaşık 40 ila 50 bin yıl önce başladığını gösteriyor. Ama asıl önemli dönem son buzul çağından sonra geliyor. Yaklaşık 15 ila 18 bin yıl önce iklim ısınıyor, buzullar çekiliyor ve insanlar yeniden yeryüzüne yayılmaya başlıyor. İşte tam da bu dönemde Güney Kafkasya yeniden kalabalıklaşmaya başlıyor ve bugünkü genetik yapının temelleri büyük ölçüde oluşuyor. Genetik saat analizleri de bu düşünceyi destekliyor. Genetik saat analizi neydi? Her canlıda DNA zamanla küçük değişiklikler yani mutasyonlar geçiriyor. Bu değişimlerin ortalama hızı kabaca biliniyorsa iki topluluk arasındaki DNA farkına bakılarak en son ne zaman ortak bir ataya sahip oldukları hesaplanabiliyor. Buna göre Güney Kafkasyalılar İran platosundaki topluluklardan yaklaşık 9 ila 10 bin yıl önce ayrılıyor. Güney Kafkasyalılar dedik yani Gürcüler, Ermeniler, Azeriler ve diğerlerinin kendi aralarındaki ayrışma ise yaklaşık 5 ila 11 bin yıl öncesine kadar gidiyor. Yani bugünkü Kafkas halklarının kökeni aslında oldukça eski. Ancak burada önemli bir noktayı vurgulamak lazım. Avrupa'nın büyük bölümünde son 8 bin yıl içinde ciddi nüfus değişimleri yaşandı. Yeni gelen topluluklar öylesine kalabalıktı ki kıtanın genetik yapısını büyük ölçüde değiştirdi. Kafkasya'da ise durum biraz farklıydı. Özellikle anne soylarını takip eden mtDNA tarafında bu süreç boyunca büyük bir genetik değişim neredeyse yaşanmadı. Yani Kafkasya'da kültürler ve diller değişti ama insanlar büyük ölçüde aynı kaldı. Peki ya 6000 metreye varan zirveleriyle bölgeyi Kuzey ve Güney Kafkasya olarak ikiye ayıran Kafkas Dağları? Bugün doğal ve aşılması zor bir sınır gibi görünse de geçmişte tam anlamıyla bir engel değildi. Yapılan moleküler analizler bu dağ silsilesinin insan toplulukları arasındaki genetik alışverişi tamamen kesmediğini gösteriyor. Özellikle Tunç Çağı boyunca Kafkasya'nın kuzeyi ve güneyi arasında sürekli gen alışverişi vardı. Araştırmacılar bu sonuca dağların iki yakasındaki ve bölgelerin kendi içindeki genetik mesafeleri yani FST değerlerini karşılaştırarak ulaşıyorlar. Kuzey ve Güney Kafkasya popülasyonları arasındaki ortalama genetik mesafe anne soyu olan mtDNA için 0,019. Baba soyu olan Y haplogrupları için ise 0,190. Bu değerler Kuzey Kafkasya'nın kendi içindeki ortalama genetik mesafelerle yani mtDNA 0,024, Y-DNA 0,185 ve Güney Kafkasya'nın kendi içindeki ortalama mesafelerle mtDNA 0,026 ve Y-DNA 0,195 oldukça benzer seviyelerde. Yani anne soyunu takip eden mtDNA verilerinde kuzey ve güney arasındaki genetik mesafe her iki bölgenin kendi içindeki mesafelerden bile düşük. Özetle dağların iki tarafında yaşayan gruplar arasındaki genetik farklılıklar aynı bölgenin kendi içinde yaşayan grupların birbirinden farkından daha büyük değil. Bu sonuçlar Kafkas Dağları'nın uzun süre bir duvardan ziyade köprü işlevi gördüğünü gösteriyor. İşte bu yüzden Kafkasya, özellikle Gürcistan çok özel bir yerde duruyor. Çünkü burada on binlerce yıl önce şekillenmeye başlayan genetik yapı
tüm göçlere ve kültürel değişimlere rağmen bugüne dek büyük ölçüde korunabildi. Bugünkü videomuzda Güney Kafkasya'nın özellikle Gürcü, Megrel, Sıvan ve Abhazların genetik hikayesini ele alacağız. Konu çerçevesinde Ermeniler, Dağıstanlılar, Hemşinliler, Çerkezler, Lazlar, Nogaylar, Kumuklar, hatta Azerbaycan, İran ve Türkiye'ye de değineceğiz. Kafkasya'nın neden genetik açıdan bu kadar özel olduğunu anlamak için önce buzul çağına geri dönmemiz gerekiyor. Az önce Afrika'dan yeryüzüne dağılan ilk insanların buradan geçtiğini söylemiştim. Ama Kafkasya sadece bir geçiş yolu değildi. Aynı zamanda bir sığınaktı. Yaklaşık 20 bin yıl önce son buzul maksimumu sırasında, yani iklimin çok sertleştiği ve buzulların Avrasya'nın büyük bölümünü kapladığı dönemde yeryüzü insanlar için yaşaması oldukça zor bir yer haline gelmişti. Ama bazı bölgelerde insanlar hayatta kalmayı başardı. Örneğin İspanya, İtalya, Balkanlar, Anadolu, Yakın Doğu ve Sahra altı Afrika'da. Bilim insanları bu gibi alanlara refügia, yani buzul çağı sığınakları adını veriyor. Buzul çağı sonrasında Anadolu sığınağından Kafkasya'ya göç eden antik Anadolulara ait genler günümüzde Güney Gürcistan ve Türkiye'nin doğusunda, hatta sınırlarımızın dışında, örneğin Ahıska Türkleri yani Meşketiler, Lazlar ve Anadolu kökenli Ermenilerde çok yüksek oranlarda görülüyor. Balkanlar ve Sibirya sığınakları kaynaklı genetik miras ise daha çok Büyük Kafkas Sıradağları'nın kuzeyinde yaşayan popülasyonlardı. Örneğin Çeçenler, Tuşlar ve Balkarlar da zirveye ulaşıyor. Batı Gürcistan ya da Kafkas sığınağı, tarihi adıyla Kolhis, işte bu en önemli sığınaklardan biriydi. O dönemde burada yaşayan topluluk bugün Kafkas avcı toplayıcıları, yani İngilizce Caucasus Hunter Gatherers ifadesinin kısaltması olan CHG olarak adlandırılıyor. Kafkas avcı toplayıcıları modern Kafkas popülasyonlarına en büyük gen katkısını yapmış gruplardan biri. Bu sığınağın genetik izleri buzul çağında insanların sığındığı Batı Gürcistan'daki arkeolojik sit alanlarına yakın bölgelerde, yani Kolhis sığınağında en yüksek seviyede görülüyor. Batı Gürcistan'dan uzaklaşıldıkça bu genlerin oranı kademeli olarak azalıyor ve yerini çoğunlukla Antik Anadolu ve Avrupa genetik bileşenlerine bırakıyor. Bugün Kafkasya genetiğinin temel taşlarından biri olarak bu eski CHG mirası sadece Kafkasya'yı değil, Avrupa'nın bile genetik tarihini değiştiriyor, etkiliyor. Çünkü Tunç çağında ortaya çıkan Yamnaya topluluklarının genetik yapısında ciddi miktarda Kafkas avcı toplayıcı katkısı bulunuyor. Yamnaya adı verilen bu yarı göçebe çobanlar genetik olarak iki ana kaynağın karışımıydı. Doğu Avrupa avcı toplayıcıları yani EHG ve Kafkas avcı toplayıcıları yani CHG. Milattan önce 3000 civarında Yamnaya toplulukları bozkırlardan Avrupa'ya doğru büyük bir göç başlatıyor. Yaklaşık 500 yıl içinde kıtada baskın hale gelirlerken yalnızca kültürlerin değil, genlerini de beraberinde taşıyorlar. Yani bozkır dünyasının yükselişinde ve günümüz Avrupa halklarının genetik oluşumunda Kafkasya'nın önemli bir izi bulunuyor. Ancak burada kritik bir ayrım var. Kafkas avcı toplayıcıları yani CHG ile Avrupa'nın ilk çiftçileri aynı topluluk değildi. Her iki grupta çok eski Avrasya kökenlerinden geliyor olsa da son buzul çağı civarında genetik olarak farklılaşıp farklı yönlerde evrimleştiler. Kafkasya tarih boyunca yoğun geçişler ve yoğun göçler almış olsa da genetik çekirdeğini büyük ölçüde korumayı başardı. Özellikle Batı Gürcistan'daki antik Kolhis bölgesinde bu süreklilik oldukça belirgin. Bölgenin önemli yerel halklarından Megrellerde genetik devamlılığın en azından Tunç çağından beri büyük ölçüde korunduğu görülüyor. Peki buzul çağında temeller atıldıysa bugünkü yapıyı asıl şekillendiren neydi? İşte bu noktada belirleyici dönem Tunç çağı oluyor. Milattan önce 3500'lerde Kura ve Aras nehirleri arasındaki bölgede Kura-Aras kültürü ortaya çıkıyor. Ağırlıklı olarak yerleşik tarım ve hayvancılıkla uğraşan, yani agro-pastoralist diyebileceğimiz bu kültür Anadolu ile Kafkasya arasındaki kültürel ve ekonomik entegrasyonun temelini oluşturuyor. Ardından Trialeti dönemi geliyor.
Kurgan mezarlar, zengin elit gömüleri ve tekerlekli araçlar. Yani Güney Kafkasya artık bozkır dünyasıyla doğrudan temas kurmaya başlıyor. Ama burada önemli bir detay var. Bu kültürel değişim nüfusun tamamen değişmesiyle gerçekleşmiyor. Kuzeyden bozkır etkisi geliyor. Güneyden Anadolu ve İran etkisi geliyor. Ama yerel Kafkas çekirdeği ortadan kaybolmuyor. Kafkasya'da yaşanan şey büyük ölçüde bir yer değiştirme değil, karışım ve etkileşim süreci. Bu etkileşimi en iyi anlatan örneklerden biri de Maykop ve Yamnaya dünyası. Maykop kültürü Kafkasya'nın ilk gelişmiş metal işleme kültürlerinden biri olarak M.Ö. 3700 ila 3000 arasında bugünkü Güney Rusya ve Kuzeybatı Kafkasya'da ortaya çıktı. Maykop bireyleri genetik olarak ağırlıklı biçimde Kafkas avcı toplayıcı mirası. Yaklaşık %86.4 ve Anadolu tarımcıları ilişkili soylar %9.6 taşıyordu. Bozkır'ın baskın genetiği olan Doğu Avrupa avcı toplayıcı yani EHG mirası ise Maykop bireylerinde yalnızca %4 civarındaydı. Milattan önce 3300 ila 2500 arasında gelişen Yamnaya kültürü ise Bozkır dünyasının en önemli temsilcilerinden biri. Bazı araştırmacılar Maykop kültürünün Bozkır toplumlarını yani Yamnaya'yı teknoloji ve elit kültür açısından etkilediğini düşünüyor. Kuzey Kafkasya'daki Step Maykop toplulukları bunun ilginç bir örneği. Bu topluluklar Bozkır geleneklerini taşırken aynı zamanda güneyden yani Anadolu, İran hattından gelen genetik izler de taşıyorlardı. Yani Bozkır ve Kafkasya dünyaları genetik olarak farklı olsa da tamamen kopuk değillerdi. Kültürler değişiyor, ticaret gelişiyor, fikirler yayılıyor ama nüfusun önemli bir kısmı yerel sürekliliğini koruyordu. İşte Kafkasya'yı genetik açıdan bu kadar ilginç yapan şey de bu. Bir yandan Sarp coğrafyasına rağmen göçlere ve etkileşimlere açık olması, diğer yandan ise binlerce yıl boyunca genetik sürekliliğini büyük ölçüde koruyabilmesi. Peki Kafkasya'ya bu kadar göç geldiyse neden genetik yapı tamamen değişmedi? Çünkü burada yaşanan şey klasik bir nüfus değişimi değil, daha çok bir emilim süreci. Tunç çağından itibaren özellikle M.Ö. 2000'lerden sonra bozkırlardan Güney Kafkasya'ya doğru düzenli bir gen akışı geliyor. Bunu DNA'da açıkça görebiliyoruz. Doğu Avrupa avcı toplayıcı soyu bölgede artarken Yamnaya gibi kültürlerle bağlantılı R1b Z2103 Y kromozom haplogrubu da Gürcistan'da görülmeye başlanıyor. Ama önemli nokta şu. Bu etki hiçbir zaman baskın hale gelmiyor. Yani dışarıdan gelen gruplar var ama yerel nüfusu tamamen değiştirecek kadar büyük değiller. Özellikle Batı Gürcistan'da buzul çağından beri varlığını sürdüren çok eski bir genetik çekirdeğin bugün bile büyük ölçüde korunduğu görülüyor. Dağlık coğrafya insan topluluklarını tamamen izole etmiyor ancak göçleri yönlendiriyor, yavaşlatıyor ve parçalı hale getiriyor. Bu nedenle bazı bölgeler antik genetik mirasın korunabildiği nadir alanlara dönüşebiliyor. Tunç Çağı ile birlikte yeni teknolojiler, mezar gelenekleri ve farklı politikültürel pratikler ortaya çıkıyor. Fakat antik DNA analizleri önemli bir noktaya işaret ediyor. Bu değişimlerin büyük bölümü genetik olarak yerel olan topluluklar tarafından uygulanıyor. Aslında Kafkasya'nın dikkat çekici yönlerinden biri de tam olarak bu. Çoğu zaman büyük ölçekte yer değiştiren şey insanlar değil, kültürel fikirler ve gelenekler oluyor. Elbette göçler de tamamen önemsiz değil. Özellikle ticaret merkezlerinde ve örneğin Mtskheta ve Samkhilde gibi bazı şehirlerde farklı kökenlerden insanlara rastlanabiliyor. Buna rağmen kırsal ve dağlık bölgelerde genetik süreklilik çok daha güçlü biçimde devam ediyor. Aynı tablo sonraki dönemlerde de sürüyor. Roma sonrası dönemde Sarmatlar, Alanlar ve diğer bozkır toplulukları Kafkasya ile yoğun temas kuruyor. Örneğin bir çalışmada İberya Krallığı'nın Daryal geçidi gibi stratejik dağ geçitlerini açması ve göçebeleri müttefik olarak kullanması sonucunda Gürcistan'daki bazı gruplarda yaklaşık %12 oranında sarmat yani bozkır gen akışı tespit edildi. Ancak bu etkiler bölgenin genetik çekirdeğini tamamen değiştirmiyor. Bunun en önemli nedenlerinden biri göçlerin büyük ölçüde erkek ağırlıklı olması. Çünkü Kafkasya'da dikkat çekici bir durum var. Anne hatları yani mtDNA binlerce yıl boyunca oldukça stabil kalırken baba hatları çok daha hareketli görünüyor. Bu da dışarıdan gelenlerin çoğunlukla erkek olduğunu düşündürüyor. Gelen gruplar yerel toplumlara karışıyor ama yerel genetik yapı büyük ölçüde varlığını sürdürüyor. Aslında kültürde de benzer bir durum görüyoruz. Örneğin
Orta Çağ döneminde Hunlar, Sarmatlar, Avarlar ve Alanlar gibi bozkır halklarının taşıdığı yapay kafatası şekillendirme geleneği kısa sürede yerel halk tarafından da benimsenerek Kafkasya'ya yayılıyor. Hatta zamanla akrabalık ağları içinde nesilden nesline aktarılan yerel bir geleneğe dönüşüyor. Bu uygulamada çocukların kafası bebeklik döneminde bezler veya özel bağlarla bilinçli şekilde şekli değiştiriliyordu. O dönemde bu görünüm, yani böyle sivri ve değiştirilmiş kafatası görünümü statü, kimlik ya da ait olunan topluluğun bir sembolü olarak görülüyordu. Ancak antik DNA analizleri deforme edilmiş kafatasına sahip bireylerin büyük çoğunluğunun, aşağıda linkini verdiğim bir çalışmaya göre 21 vakanın 16'sının tamamen yerel Kafkasya genetiğine sahip olduğunu gösteriyor. Bu arada bu yapay kafatası şekillendirme geleneği dünyanın başka yerlerinde de, örneğin Güney Amerika'da da görülüyor. Bunu da ek bilgi olarak vereyim. Sonuçta göçebeler bölgenin genetiğini büyük ölçüde değiştirmekten çok kendi kültürlerini yerel halka aktarmış gibi görünüyor. Uzatmadan bütün hikayeyi tek bir cümlede özetlemek istersek, göçler geliyor, iz bırakıyor. Ama çekirdek yapı bugüne dek varlığını sürdürüyor. Şimdi Güney Kafkasya'nın belki de en ilginç tarafına geliyoruz. Aynı coğrafyada yaşayan insanlar bazen tamamen farklı genetik sistemlere sahipmiş gibi davranabiliyor. Bunun en çarpıcı örneklerinden biri Dağıstan. Ve burada belirleyici olan şey sadece göçler değil. Aslında iki önemli faktör var: coğrafya ve evlilik kuralları. Bu ikisi birleştiğinde ortaya çok keskin bir ayrım çıkıyor. Dağ ile ova arasında neredeyse iki farklı genetik dünya oluşuyor. Dağlık bölgelerde yaşayan topluluklar uzun süre oldukça kapalı yaşıyorlar. Özellikle patrilokal evlilik sistemi, yani erkeğin yerinde kaldığı, kadının dışarıdan geldiği yapı genetik tabloyu ciddi biçimde etkiliyor. Dağlık popülasyonların tamamında yakın Doğu ve Hindistan kökenli popülasyonlarla paylaşılan Y kromozomu, F haplogrubu ve onun alt grupları olan G ile J yüksek frekanslarda görülüyor. Bu durum dağlık kesimlerin dışarıdan yoğun erkek göçü almadığını ve ortak bir eski yakın Doğu ya da Kafkasya atasına sahip olduğunu düşündürüyor. Yüksek kesimlerin mtDNA yapısı, yani anne hattı ise daha çok Orta, Kuzey Avrupa ve Yakın Doğu popülasyonlarına benzerlik gösteriyor. Ancak örneğin dağlık köylerden biri olan Kubaçiler farklı bir örnek oluşturuyor. Mücevher yapımında uzmanlaşmış yaklaşık 3000 kişilik bu sıkı endogamik topluluk, yani iç evliliği olan topluluk, hem anne hem baba soylarında aşırı izolasyona bağlı oldukça farklı bir genetik yapı gösteriyor. Sonuç şu: dışarıdan erkek katılımı neredeyse olmadığı için baba soyları zamanla daralıyor ve bazen tek bir ata hattı aşırı baskın hale geliyor. Kadınlar ise evlilik yoluyla farklı gruplar arasında hareket ettiği için anne soyunda çeşitlilik korunuyor. Yani aynı toplum içinde iki farklı genetik yapı oluşuyor. Baba tarafı dar, sabit ve tek bir hatta toplanmış. Anne tarafı ise daha geniş, daha hareketli ve daha çeşitli. Darginler. Bunun en dikkat çekici örneklerinden biri. Çeşitliliğin aşırı düşük olması bu grubun çok eski bir yakın doğu ortak adasına dayandığını ve yüzyıllar boyunca aralarına yakın dönemli göçmen erkekler girmediği için genetik olarak neredeyse hiç kimseyle karışmadığını gösteriyor. Bu da genetikte oldukça nadir görülen bir durum. Ama önemli nokta şu: bu tabloyu yaratan şey sadece dağlık coğrafya değil. Asıl belirleyici olan şey evlilik kuralları ve sosyal yapı. Yani genetik tarih sadece göçler yoluyla değil, sosyal kurallar yoluyla da şekilleniyor. Ayrıca dağlardan birkaç kilometre aşağıdaki ovalara indiğimizde tablo tamamen değişiyor. Ovalar tarih boyunca ticaret yollarının, göçlerin ve farklı halkların buluşma noktası olmuş. Bu yüzden genetik yapı çok daha karışık. Örneğin Kumuklarda hem yerel Kafkas hem de Türk etkisi görülüyor. Kumuklar özellikle genetik uzaklık, yani FST ölçümlerinde Türkiye popülasyonlarına, yani bize oldukça yakın bulunuyor. Nogaylarda ise çok daha güçlü bir Doğu Avrasya etkisi var. Üstelik burada bu etki hem anne hem de baba soylarında görülüyor. Hem mtDNA, yani anne hattı, hem de Y-DNA, yani baba hattı haplogruplarının yaklaşık yarısı Asya kökenli. Örneğin mtDNA tarafında M, C, Z, D ve G. Y-DNA tarafında, yani baba tarafında C, D ve O haplogrupları dikkat çekiyor. Nogay kadınlarının genetik soyunda, yani mtDNA tarafında Yakın Doğu ve Avrupa popülasyonlarında yaygın olarak görülen en baskın haplogrup %27'lik oranıyla HV.
Asya kökenli haplogruplar arasında D haplogrubu %15, C ve Z yaklaşık %9, B ve M yaklaşık %6'şar, G ise yaklaşık %3 oranında görülüyor. Nogay erkek soyunun yaklaşık yarısını yakın doğu kökenli haplogruplar oluştururken diğer yarısını ise %13 oranında C haplogrubu, işte her biri yaklaşık %6 oranında olan D ve O gibi Asya kökenli haplogruplar oluşturuyor. Ayrıca Avrasya genelinde yaygın olan R1A1 haplogrubu da yaklaşık %13 oranında görülüyor. Bu da bize şunu anlatıyor. Sadece savaşçı erkekler değil, aileler ve topluluklar da göç ederek bugünkü Nogay toplumunu oluşturmuş. Yani Güney Kafkasya'da genetik yapı sadece kim geldiği sorusuyla açıklanmıyor. İnsanların nasıl yaşadığı, kimlerle evlendiği ve toplumlarını nasıl organize ettiği de çok önemli. İşte Gürcistan'ın genetik hikayesi de tam da bu noktada ilginç hale geliyor. Çünkü Gürcü tarih tezine göre Gürcülerin etnik çekirdeği birbirine akraba kabile birliklerinden oluşan Güney Kafkasya'nın kadim halklarına dayanıyor. Bu çekirdeği oluşturan bazı gruplar Kartlar, Megreller ya da eski adlarıyla Çanlar, Sıvanlar ve Lazlardı. Antik dönemde Karadeniz kıyısındaki kabileler zamanla Megrel ve Laz topluluklarına ayrılırken Milattan önce 4. yüzyılda Batı Gürcistan'da Kolhis Krallığı ortaya çıkıyor. Batı kabilelerin doğusunda ise Kart yani Doğu kabileleri ya da diğer adıyla İberler yaşıyordu. Milattan önce 3. yüzyılda burada Kartli Krallığı yani İberya kuruldu. Neyse, kabaca bir tarih çerçevesi çizdikten sonra şimdi kendi konumuza dönüyoruz. Megrellerde görülen Doğu Avrasya izleri sanıldığı gibi çok eski paleolitik kalıntılar değil. Bunlar daha çok yakın dönem temaslarının bıraktığı küçük genetik izler. Burada tablo şöyle: Megrellerin genetik yapısı büyük ölçüde Batı Avrasya karakteri taşıyor. Doğu Avrasya katkısı ise oldukça düşük. Yaklaşık %3,59 oranında. Bunlarda A, C, D ve F gibi nadir Doğu Avrasya haplogrupları görülüyor. Özellikle C4A1A, D4 ve F1F1 alt soyları dikkat çekiyor. Ve bu küçük katkılar tek bir olaydan değil, farklı dönemlerdeki temaslardan kaynaklanıyor. Türk topluluklarının batıya hareketi, Moğol ve İlhan dönemleri, Kuzey Bozkır hattından gelen geçişler. Tüm bunlar bölgede küçük ama ölçülebilir izler bırakmış durumda. Ama önemli nokta şu: bu etkiler ana çekirdeği değiştirmiyor. Sadece mevcut yapının üzerine ince ince tabakalar ekliyor. Zaten Megrel genetiğinin en dikkat çekici tarafı da bu sürekliliği. Bronz çağında oluşan temel yapı bugün hala büyük ölçüde korunmuş durumda. Modern Megreller, Lazlar, Sıvanlar ve Gürcüler Tunç Çağı Kafkasya popülasyonlarına genetik olarak oldukça yakın duruyorlar. Megrellerin gen havuzunun temelini yaklaşık %30 oranında Kafkas avcı toplayıcıları yani CHG, yaklaşık %70 oranında ise zaten kısmen CHG ile ilişkili bileşenler içeren İran ve Ermenistan'ın kalkolitik dönem toplumları oluşturuyor. Bunun yanında Yamnaya ve Surubnaya gibi Hint-Avrupa dillerinin Avrasya'ya yayılmasıyla ilişkilendirilen Bozkır topluluklarının güneye hareketleri de Megrel gen havuzunda iz bırakmış durumda. Megrellerde görülen R1A ve R1B gibi Y kromozomu yani baba soyları ile U4B1B ve X4 gibi mtDNA anne soyları bu bozkır göçleriyle ilişkili. Ayrıca Megrellerde yüksek frekansta görülen bazı soylar, örneğin X2F anne soyu ve G2A baba soyu, bölgenin Neolitik dönemden itibaren Orta Doğu, İran ve Anadolu popülasyonlarıyla kurduğu derin ve eski bağları gösteriyor. Ama tüm bu etkilere rağmen ana iskelet aynı. Burada ilginç bir detaya da değinmemiz lazım. Dil ile genetik her zaman birbirine paralel ilerlemiyor. Örneğin Abhazca ve Adigece Kuzey Kafkas dil ailesine aitken Sıvanca, Gürcüce, Megrelce ve Lazca Güney Kafkas dil grubunda yer alıyor. Buna rağmen farklı dilleri konuşan bu gruplardan bazıları, örneğin Sıvanlar ve Abhazlar genetik olarak birbirlerine oldukça yakın görünüyor. Çünkü genetik yapıyı bazen dilden çok coğrafya ve uzun süre komşuluk ilişkileri de etkiliyorlar. Megreller Sıvanlara göre çok daha açık bir yapı sergiliyor. Megrellerde dış temas daha fazla olduğu için özellikle baba soylarında çeşitlilik daha yüksek. G2A gibi yerel soyların yanında yüksek oranda J2, özellikle J2A
alt kolları görülüyor. Bunun dışında daha düşük oranlarda R1A, R1B, L1B, J1 ve E1B1B gibi farklı kökenlere işaret eden soylar da bulunuyor. Hatta düşük frekansta L, Q ve T gibi daha nadir haplogruplar da mevcut. Sıvanlarda ise izolasyon çok daha güçlü olduğu için bazı soy hatları aşırı baskın hale geliyor. Her iki toplumda da en yaygın baba soyu G2A. Ancak bu haplogrup sıvanlarda yaklaşık %78.49 gibi çok yüksek bir frekansta görülürken megrellerde bu oran yaklaşık %44.51. Megrellerde orta ve düşük sıklıkta görülen L1B, R1B, Q ve E1B1B gibi haplogruplar ise sıvan örneklerinde neredeyse hiç görülmüyor. Örneğin megrel erkeklerinin yaklaşık %7'sinde L1B yani L M317 yaklaşık %4.7'sinde ise Hint-Avrupa yayılışıyla ilişkilendirilen R1B haplogrubu bulunurken sıvanlarda bu soyların yokluğu belirgin bir genetik ayrım oluşturuyor. İlginç bir şekilde R1A haplogrubu sıvanlarda megrellerden daha yüksek oranlarda görülüyor. Sıvanlarda yaklaşık %9.68 olan bu oran megrellerde yaklaşık %4.67 seviyesinde. Peki L1B yani LM317 neden sıvanlarda görülmezken megrellerde yaklaşık %7 oranında görülüyor? Aslında akademik kaynaklar bu konuda hala net bir cevap vermiş değil. Çünkü antik DNA kayıtlarında şimdiye kadar hiçbir L1B örneğine rastlanmadığı için bu haplogrubun kökenini ve Kafkasya'ya giriş sürecini kusursuz biçimde haritalandırmak mümkün değil. Ancak birçok araştırmacı bunun Batı Gürcistan yani Samegrelo bölgesinin Güney Kafkasya'daki göç hareketleri için bir geçiş koridoru olmasından kaynaklandığını düşünüyor. Yani dış kaynaklı bazı soylar L1B dahil daha erişilebilir, geçilebilir durumdaki Megrelya gen havuzuna ulaşabilirken dağlık ve izole Savaneti bölgesine nüfuz edememiş olabilir. Zaten L1B haplogrubu yalnızca Kafkasya içi izole bir soy gibi de görünmüyor. Daha geniş nüfus hareketlerinin izlerini taşıyor. Bu soy sadece Megrellerde değil, bölgede Lazlarda, Güneydoğu Karadeniz kökenli Pontus Rumlarında, Karadeniz Türklerinde, Hemşinlerde, Karadeniz dağlarının biraz güneyinde Erzurum, Erzincan o taraflarında da biraz var ve daha düşük oranlarda diğer Gürcü topluluklarında görülüyor. Coğrafi yayılım ise oldukça geniş. İtalya, Yunanistan, Lübnan, İran, Afganistan ve Pakistan'a kadar uzanıyor. Hatta Lübnan'daki Maronitlerin taşıdığı bazı L1B soylarının yaklaşık 7300 yıl önce Kafkasya'daki atasal bir gruptan ayrılarak Levant bölgesine göç ettiği tahmin ediliyor. Anne soyuna yani mtDNA tarafına baktığımızda ise Sıvanların oldukça farklı bir tablo sunduğunu görüyoruz. Sıvanların anne soyları ağırlıklı olarak Batı Avrasya ve Kuzey Afrika kökenli. Aynı zamanda dikkat çekici bir genetik çeşitlilik yani heterojenlik gösteriyorlar. Sıvanlarda bölgede yaygın olan U1, U7, H ve K haplogruplarının yanında özellikle W6 yaklaşık %11, X2 ise yaklaşık %6,5 oranında görülüyor. Bu oranlar Kafkasya toplumları için alışılmadık derecede yüksek kabul ediliyor. Ancak tüm bu farklılıklara rağmen genetik analizler Sıvanların anne soyu açısından komşu toplumlardan tamamen kopuk olmadığını gösteriyor. Sıvanlar İran, Anadolu, Kuzey ve Güney Kafkasya toplumlarıyla ortak bir anne soyu havuzunu paylaşmaya devam ediyor. Çoğu zaman kolhis kültürü sanki Megrellerin ve tabii ki Lazların da başlangıç noktasıymış gibi anlatılır. Oysa bugünkü genetik çekirdek zaten bronz çağında büyük ölçüde oluşmuş durumdaydı. Yani kolhis bir başlangıç değil, bir devamlıktı. Lazlar ve Megreller bugünkü isimlerini almadan önce de bu coğrafyada yaşayan insanlardı. Türkiye Lazları ile İmereti Gürcüleri arasında üzerine yapılan bir akademik çalışma bu yakınlık ve farklılıklar hakkında ilginç bilgiler veriyor. İmeretliler ve Lazların gen havuzları Y kromozomundaki 11 haplogrubun dağılımı açısından inceleniyor ve arada belirgin farklılıklar olduğu görülüyor. Örneğin L1B M317 Lazlarda baskın haplogrupken İmeretlilerde baskın soy J2 M172. Bunun yanında her iki toplumda J1 M267 ve G2A P15 görülüyor.
Yakın Doğu kökenli J2M172 haplogrubu Gürcü gen havuzunda önemli bir yere sahip. İmeretillerde yaklaşık %43, Lazlarda ise yaklaşık %27 oranında bulunuyor. Abhazlarda J2A M67 alt haplogrubu yaklaşık %12 iken Hemşinler'de %28, Krasnodar bölgesi Ermenilerinde ise yaklaşık %19 oranında bulunuyor. İmeretiller ve Lazlarda bu alt soy yaklaşık %16-17 seviyesinde. İmeretlilerde sık görülen diğer bir J2 alt varyantı olan J2A3B1 M92 yaklaşık %8 oranındayken Lazlarda bu oran %3'ün altında kalıyor. Yani J2M172 haplogrubu genel olarak Güney Kafkasya genetiğinin belirgin unsurlarından biri. Hem Lazlarda hem İmeretlilerde yaklaşık %11 ila 12 oranında da G2A-P15 görülüyor. G2A-P15'in özellikle G2A3B P303 alt kolu İmeretillerde yaklaşık %15 gibi yüksek bir frekansta bulunurken Lazlarda bu oran 5 kat daha düşük. Araştırmalar bu alt kolun en yüksek frekansının Adigeler'de kuzeyde yaklaşık %53 ila %86 arasında görüldüğünü gösteriyor. Kabardeyler, Çerkezler ve Abhazlarda ise yaklaşık %18 ila 30 oranında değişiyor. İmeretlilerde ayrıca oldukça nadir kabul edilen G2A 3A M406 alt grubu da yaklaşık %8 oranında görülürken Lazlarda neredeyse hiç yok. Bu alt soy Ermenilerde yaklaşık %4, Azerbaycanlılarda ise yaklaşık %6 oranında bulunuyor. Kuzey Kafkasya halklarının ise oldukça nadir. Lazlar ve İmereti Gürcüler arasında J1M267 haplogrubunun katkısı ise yaklaşık %3 ila %8 arasında değişiyor. Bu haplogrubun dünya üzerindeki en yaygın frekansı ise Doğu Kafkasya'daki Nakh Dağıstan halklarında görülüyor. Ama Gürcüler ve Lazlar arasındaki en belirgin fark kesinlikle L1B M317 Y-DNA haplogrubu. Bu baba soyu Lazlarda yaklaşık %42 oranındayken İmereti Gürcülerinde hiç görülmüyor. Bu %42 oranı da çok yüksek tabii. Bu kadar olmayabilir. Bu çalışmaya göre bu rakam veriliyor. Kafkasya'da L1B M317 yalnızca Dağıstan Avarları ve Abhazlarda yaklaşık %3 ila %4 seviyesinde bulunuyor. Diğer toplumlarda ise yaklaşık olarak %1-2 civarında bulunuyor ve bunu geçmiyor bu oranı. L haplogrubunun kökeninin Hindistan ve Ön Asya ile bağlantılı olduğu sanılıyor. Güney Kafkasya'daki varyantların ise Anadolu ile genetik ilişki taşıdığı belirtiliyor. Lazların gen havuzunda yaklaşık %42 oranında L1B M317 var. Bunun dışında geri kalan Y-DNA haplogrupları J1 M267, J2 M172 ve G2A P15 gibi Ön Asya kökenli soylar. Ayrıca L1B M317 içindeki düşük haplotip çeşitliliği Laz popülasyonda güçlü bir kurucu etkisi ve dar boğaz yani bottleneck etkisi yaşandığını düşündürüyor. Şimdi bu oranlar örneklem sayısı düşük tek bir çalışmaya dayandığı için yüzde oranlarına takılmayalım. Örneğin Family DNA Tree web sitesinde derlenen Laz ve Hemşin projeleri sayfasında, bunlar akademik çalışmalar değil tabi ama fikir vermeleri açısından çok önemli. Daha yüksek örneklem sayıları üzerinden ve benzer eğilimleri yansıtan farklı rakamlara ulaşmak mümkün. Bunlara göre Lazlarda G2A ve L1B neredeyse aynı oranlarda baskın gruplar gibi görülüyor. İkisi de %20 küsürlerde. L1B ilginç bir şekilde Hemşinlilerde G1A ve J2A ile birlikte en yaygın DNA haplogruplarından biri. Her üç grupta %20 küsürlerde. Yani Lazlarla ve Hemşinliler neredeyse L1B soyunu oranına aynı oranda taşıyorlar. Bu haplogrubunun Doğu Karadeniz Türklerinde de özellikle Rize, Trabzon'da oldukça yüksek, neredeyse aynı oranda bulunması, batı ve güney ilerlendiğinde yani Ordu'ya, Samsun'a doğru gidildiğinde azalmakla beraber yine yüksek oranda görülmesi. Güneye doğru yine Erzurum'da, Gümüşhane'de, işte Bayburt'ta yine o Anadolu otomasının üzerinde bulunması bana şunu düşündürüyor. Geçmişte Kaçkar Dağları civarında yerleşen bir antik topluluk var. Burada uzun süre izole olarak yaşamışlar ve buradan Kafkasya'ya dağılmışlar. Yani muhtemelen Lazların dili Lazcayı taşıyan orijinal baba hattı tıpkı Sıvan ve Megreller gibi Kafkasya'nın en eski yerel genetik katmanı olduğu sanılan G2A'ydı. Ancak
Kaşgarlardaki eski G1 ve L1 toplulukları bulundukları bölgeye göre Laz, Hemşin, Rum ve Türk etnisiteleri içinde erimiş olabilirler. Dediğim gibi bu bilimsel bir iddia olmaktan ziyade dikkate alınması gereken alternatif bir hipotez olarak bir kenarda dursun. Çünkü bunu doğrulayacak henüz bir çalışma yok. Bu arada bir izleyicimiz geçen programlarda hemşinlilerde yaygın olarak hatta G2'de A'dan bile çok daha yüksek oranlarda görülen G1 hakkında soru sormuştu. Kısaca ona da değinelim. G1 M285 haplogrubu Orta Asya Bozkır kuşağında özellikle Kazak Argın boy birliğinde yüksek oranlarda görülüyor. İkinci büyük yoğunlaşma ise Türkiye'nin doğusu, Ermenistan'ın tamamı, Gürcistan'ın güneyi, Azerbaycan'ın batısı ve İran'ın kuzeybatısında tespit edilmiş durumda. Ki burası G1 haplogrubunun en olası ana vatanı olarak görülüyor. Araştırmacılar bu iki merkez arasındaki yani Kazaklar ile Kuzeybatı İran arasındaki genetik bağlantının yaklaşık 8.000 yıl önce oluştuğunu düşünüyor. Nitekim Batı İran'daki Sehgabi bölgesinde bugün bilinen en eski G1A taşıyıcısı bulunmuştu. I 1674 kodlu bu birey Kalkolitik döneme yaklaşık M.Ö. 4500 ila 3500 yıllarına tarihleniyordur. Sonuçta Doğu Karadeniz'de dar bir bölgede yüksek oranlı varlığını tıpkı L1B gibi Kaçkar Dağları'ndaki izole yaşama bağlandığını düşünüyorum. Şimdi en kritik ama en çok yanlış anlaşılan kısma geliyoruz. Dil ile genetik arasındaki ilişki. İlk bakışta insanlar genelde şöyle düşünür. Aynı dili konuşanlar genetik olarak da yakındır. Ama Kafkasya'ya baktığımızda tablo bunun çok daha karmaşık olduğunu gösteriyor. Bölgedeki dil dağılımına baktığımızda iki farklı model ortaya çıkıyor. Birincisi dağlık bölgeler. Bunlar uzun süre izole kalmış, dış etkilere görece kapalı alanlar. Bu yüzden hem genetik yapı hem de dil büyük ölçüde korunmuş durumda. Örneğin Dağıstan'ın yüksek kesimlerinde yaşayan Avarlar, Darginler ve benzeri topluluklar hem genetik hem de dil açısından oldukça eski bir sürekliliği sürdürüyorlar. Burada coğrafya doğrudan belirleyici. Çünkü dağlar sadece insanların hareketini değil, dillerin değişimini de yavaşlatıyorlar. İkinci model ise ovalık bölgeler. Bunlar tarih boyunca geçiş hattı olmuş. Göçler, ticaret, savaşlar ve kültürel temaslar çoğunlukla ovalarda yoğunlaşıyor. Bu yüzden Kumuklar ve Nogaylar gibi topluluklarda hem dil hem de genetik yapı çok daha hareketli. Türk dilleri konuşuluyor ama genetik yapı tek bir kaynağa ait değil. Orta Asya, Kafkasya ve Yakın Doğu etkileri aynı anda görülebiliyor. Yani dağlar dili ve genetiği koruyor. Ovalar ise karıştırıyor. Ama asıl ilginç nokta şu. Aynı dili konuşanlar her zaman genetik olarak yakın değil. Farklı dili konuşanlar da bazen şaşırtıcı derecede yakın olabiliyor. Az önce de belirttiğim gibi örneğin Sıvanlar, Abhazlar ve Osetler farklı dil ailelerine ait diller konuşmasına rağmen genetik analizlerde birbirlerine oldukça yakın çıkıyorlar. Çünkü dil görece hızla değişiyor. Genetik ise çok daha yavaş değişiyor. Aynı durum Megreller ve Abhazlar için de geçerli. Farklı diller konuşmalarına rağmen uzun süre aynı coğrafyada yaşadıkları için genetik açıdan birbirine yakınlar. Yani Kafkasya'da dil tek başına her şeyi açıklayan bir harita olarak düşünülemez. Asıl belirleyici olan şey çoğu zaman coğrafya, komşuluk ilişkileri ve uzun süreli temaslar. Güney Kafkasya dilleri Gürcüce, Megrelce, Lazca ile bu ailenin en eski üyesi kabul edilen Sıvancadan oluşuyor. Gürcüler, Megreller, Lazlar ve Sıvanlar da dil ile genetik başlangıçta birbirine daha yakın gibi görülüyor. Çünkü bu grupların hem dil hem genetik temeli büyük ölçüde aynı dönemde yani Tunç Çağı civarında şekillenmiş gibi duruyor. Yani başlangıçta dil ve genetik bu dört halkta büyük ölçüde aynıydı ve birlikte şekilleniyordu. Araştırmalar Güney Kafkasya'daki örneğin Megrelya'daki gen havuzunun bugünkü temel yapısını almaya başladığı dönemin büyük olasılıkla kimi yazarların Proto-Kartveli adını verdiği ortak bir dil topluluğunun oluştuğu döneme denk geldiğini gösteriyor. Bir başka deyişle Megreller gibi topluluklar kendi dilleri evrimleşirken aynı süreçte genetik yapılarını da şekillendirmiş olabilir. Bu dil ailesinin en derin, en eski kolunu temsil eden Sıvanca ile diğerleri yani buna Gürcüler Gürcü-Zan dilleri diyorlar. Bu dönemden kısa bir süre sonra birbirinden ayrılıyorlar. Birbirine oldukça yakın olan Lazca ve Megrelce ise daha geç bir dönemde farklılaşıyor. Ama neticede tümünün yolları zamanla ayrılıyor. Sıvanlar
erken dönemde dağlık bölgelerde izole kalıyor. Megreller ve Lazlar daha açık ve dış temasın yoğun olduğu alanlarda yaşamayı sürdürüyorlar. Gürcüler ise Anadolu, İran ve özellikle Ermeniler gibi farklı halklarla daha fazla temas ediyorlar. Sonuç olarak aynı dil ailesine ait dilleri konuşmalarına rağmen genetik olarak belirli ölçülerde birbirinden ayrışıyorlar. Tersine farklı diller konuşan ama coğrafi olarak birbirine yakın olan topluluklar da genetik olarak yakın kalabiliyor. Yani Kafkasya'da etnik haritaları dil değil, dil ve coğrafya birlikte çiziyor. Şimdi konuya biraz daha geniş bir açıdan bakalım ve Güney Kafkasya'yı komşularıyla birlikte düşünelim. Türkiye, İran ve Azerbaycan ile. Buradaki ana fikir aslında basit. Bu üç bölge birbirine yakın, evet, ama aynı değiller. Bu farkın kökeni de çok eski, buzul çağı sonrasına kadar gidiyor. Genetik olarak Gürcüler, Ermeniler ve Azerbaycanlılar birbirine oldukça yakın duruyorlar. Hatta genel tabloda Güney Kafkasya halkları Türkiye'ye kıyasla İran'a biraz daha yakın görünüyorlar. Bunun nedeni çok eski ortak geçmişleri. Son buzul çağının ardından, yani yaklaşık 15 ila 18 bin yıl önce iklim ısınmaya başlayınca yeni yaşam alanları açılıyor. Ve bu eski nüfus çekirdeği hem Kafkasya'ya hem İran'a doğru birlikte yayılıyor. Anadolu ise farklı bir yol izliyor. Türkiye, yani Anadolu, Kafkasya ve İran'da gördüğümüz ikinci büyük nüfus genişleme dalgasına tam olarak katılmıyor. Türkiye grubun ataları bu ikinci büyüme evresini yaşamıyor ve nüfus büyüklüğü daha stabil kalıyor. Bunun nedeni muhtemelen Anadolu'nun bazı bölgelerinde buzul etkisinin daha sınırlı olması ve nüfusun görece daha yerleşik bir yapı içinde yaşamaya devam etmesi. Örneğin Türkiye'nin merkezinde buzullar deniz seviyesinden ancak 2150 metreye kadar inebilmişti. Yani buzul çağının sona ermesi Anadolu'nun ovaları ve alçak kesimlerinde Kafkasya'daki kadar önemli çevresel değişimlere ve yeni habitatların açılmasına yol açmamış olabilir. Sonuç olarak Kafkasya ve İran nüfus açısından birlikte büyüyüp genişlerken Anadolu bu gruptan biraz daha erken ayrılıyor ve daha stabil hat olarak kalıyor. Araştırmalar Türkiye'nin bu gruptan ayrılmasının yaklaşık 400 ila 600 nesil öncesine, yani yaklaşık kabaca 11.200 ila 16.800 yıl öncesine tarihlendiğini gösteriyor. Azerbaycan ise bu tabloda tam anlamıyla bir köprü gibi duruyor. Bir yandan Kafkasya'ya yakın, öte yandan Anadolu ve Türk dünyasıyla güçlü bağlar taşıyor. Bunun en önemli nedenlerinden biri Orta Çağ'daki Oğuz göçleri. Orta Asya'dan Anadolu'ya ve Kafkasya'ya doğru gerçekleşen bu hareket normalde Orta ve Doğu Asya'da görülen bazı mitokondriyal DNA haplogruplarını, özellikle A, C, D ve F'yi bölgeye taşıyor. İlginç olan şey şu ki Kafkasya popülasyonları ile İran arasında bu özgün Doğu Avrasya mtDNA izleri yalnızca Türk ve Azerbaycanlı bireylerde belirgin biçimde görülüyor. Yani Azerbaycan burada genetik olarak bir geçiş bölgesi gibi duruyor. Orta Asya'dan gelen bu gruplar hem Anadolu'ya hem Azerbaycan'a ulaşıyor ve bu göçler dil yapısını büyük ölçüde değiştiriyor. Bugün Türkçe'yi konuşuyoruz. Bugün hem Türkiye'de hem Azerbaycan'da Türk dili konuşuluyor. Ama akademik verilere göre bu iki kardeş ülkenin genetik yapılarının önemli bölümü eski programlar detaylarını verdiğimiz gibi çok daha eski yerel katmanlara dayanıyor. Kafkasya genetiğinin en ilginç taraflarından biri şu: aynı bölgede birbirinden oldukça farklı baba soyları yan yana yaşayabiliyor. Ve bu dağılım rastgele değil. Aslında genetik haritayı büyük ölçüde coğrafya çiziyor. Örneğin G2A haplogrubu bugün özellikle Sıvanlarda çok yüksek oranlarda görülüyor. Ve kökeninin Kafkasya ile Doğu Anadolu hattına uzandığı düşünülüyor. Bazı çalışmalar G2A soyunun Sıvaneti'de, yani Sıvanların ana yurdunda en az 12 bin yıldır bulunduğunu gösteriyor. Yani buzul çağının hemen sonrasından beri. Bu nedenle G2A'nın Kafkasya'nın en eski yerli genetik katmanlarından biri olma ihtimali oldukça yüksek. Ama G2A sadece Kafkasya ile bağlantılı değil. Aynı zamanda erken çiftçi toplulukların da önemli soylarından biri. Birçok araştırmacı bu soyun buzullar çekildikten sonra Karadeniz kıyıları, Doğu Anadolu ve Kafkasya boyunca ilerleyen erken yerleşimci topluluklarının bıraktığı bir iz olduğunu düşünüyor. Sıvaneti'de durum çok daha ilginç. Burada G2A tek bir soy halinde değil, birçok alt kola ayrılmış durumda. Bu da bize şunu gösteriyor: bu hat bölgede çok uzun süre kalmış ve dış dünyadan görece izole biçimde kendi içinde çeşitlenmiş.
Ama Kafkasya'da hikaye sadece G2A ile sınırlı değil. Genel tabloya baktığımızda farklı haplogrupların farklı çevrelerde yoğunlaştığını görüyoruz. Örneğin G2 daha çok dağlık ve ormanlık bölgelerde. J2 daha çok sıcak ve verimli alanlarda. J1 ise daha kurak kuşaklarda yoğunlaşıyor. R1B ise belirli bir çevreye sıkı sıkıya bağlı bir özellik göstermiyor. Şimdi G2'nin özellikle ormanlık dağ kuşaklarında yoğunlaşmasının iki temel açıklaması var. Birincisi buzul çağı sığınak etkisi. Sık ormanlık Kafkas Dağları o dönemde insanların hayatta kaldığı refüjiye yani sığınak alanlarına benzer bir yapı sunuyordu. İklim ısındıkça insanlar tamamen yeni alanlara değil yani tarım alanlarına değil de alıştıkları bu ekosisteme benzeyen bölgelere yeniden yayılmış olabilirler. Bu da G2 taşıyan toplulukların ormanlık dağ kuşaklarında yoğunlaşmasına yol açmış olabilir. İkinci neden ise daha sonra gelen tarımcı topluluklarla oluşan rekabet. Buzul sonrası dönemde güneyden gelen ve çoğunlukla J1 ile J2 taşıyan tarımcı gruplar daha çok ovalara ve verimli açık alanlara yerleşiyorlar. Böylece doğal bir ekolojik ayrışma oluşuyor. Ovalar yeni gelen tarımcı toplulukların alanı olurken ormanlık dağlar ise eski yerel soyların yoğunlaştığı bölgeler haline geliyor. G2'nin bu alanlarda güçlü kalması bu yüzden şaşırtıcı değil. Bazı araştırmacılara göre dışarıdan gelen bu yeni topluluklar daha kalabalık olmaları, daha gelişmiş silahlara sahip olmaları ya da yerel halkın bağışıklık geliştirmediği başka hastalıkları beraberinde getirdikleri için bu ayrım oluşuyor. Bu yüzden J soyu G2 soyunun baskın olduğu eski yerleşimcilere karşı verimli ovaları ele geçirme konusunda avantajlıydı. Artan bu rekabet sonucunda tarımsal açıdan daha az verimli olan sık ormanlık alanlar G2 haplogrubunu taşıyan yerel toplulukların yoğunlaştığı bölgeler olarak kalmış olabilir. R1B'ye geldiğimizde tablo farklı. Bu soy belirli bir çevreye sıkı sıkıya bağlı görünmüyor. Bunun nedeni 3 nedeni var. Birincisi Kafkasya'ya görece daha geç bir tarihte geldiler. İkincisi bunlar bölgeye geldiğinde zaten yerleşmiş ve güçlü durumdaki G2 ve J2 gibi soylarla karşılaşmışlardı. Bu nedenle daha çok boşluklara ve karışım bölgelerine yayıldılar. Üçüncüsü ise daha karmaşık bir göç ve karışım geçmişine sahip olmaları olabilir. Bu yüzden R1B tek bir ekolojik modele oturmuyor. Ama ilginç olan şey şu. R1B haplogrubu en çok Ermenistan'da ve Gürcistan'ın güneyinde görülmesine rağmen istatistiksel olarak bu soyun Ermeniler dahil hiçbir dil grubuyla doğrudan ve anlamlı bir ilişki göstermediği de ortaya çıkmış bulunuyor. Yani mesele sadece göç değil. Her topluluğun hangi çevrede tutunabildiği de göç kadar önemli. Bu yüzden Kafkasya'nın genetik yapısı sadece insanlık tarihini değil aynı zamanda ekolojinin bile tarihine yansıtıyor. Şimdi bitirmeden önce hızlı bir özet yapmak gerekirse Kafkasya'nın güneybatısı Kolhis, dünyanın en eski yerel genetik çekirdeklerinden birini koruyabilmiş bölgelerden birisi. Kafkasya'da genetik dağılım çoğu zaman dil ya da etnik kimlikten çok dağ sıraları, geçitler, vadiler ve izolasyon bölgeleriyle belirleniyor. Gürcistan genetiğini anlamak için aslında 3 farklı sisteme birlikte bakmak gerekiyor. 1. Y-DNA yani baba soyları, 2. mtDNA yani anne soyları ve 3. otozomal DNA yani genel genetik yapı. Bu üçü birlikte okunduğunda ortaya çıkan tablo şöyle. Genel otozomal yapıya baktığımızda Gürcistan genetik çekirdeğinin büyük ölçüde Güney Kafkasya'ya özgü eski bir temele dayandığını görüyoruz. Bunun üzerine Anadolu-İran bağlantılı çiftçi katkıları ve daha bozkır etkileri etkilenmiş durumda. Kabaca bakarsak yüzdelik oranlar verirsek %30-40 oranında Kafkas avcı toplayıcı bileşeni, %30 ila 50 oranında İran Anadolu bağlantılı neolitik katkı ve yaklaşık %10-20 oranında bozkır etkisi görülüyor. Bütün Güney Kafkasya için konuşuyorum. Bu oranları veriyorum. Bölgelere göre oranlar değişse de ana iskelet büyük ölçüde aynı kalıyor. Baba soylarında yani Y-DNA geçtiğimizde ise tablo daha parçalı hale geliyor. Gürcistan'da en baskın haplogrup G2A. Özellikle Batı Gürcistan'da bu oran çok yüksek ve bazı topluluklarda çoğunluğu oluşturuyor. Genel tabloda yani bütün ülkede G2A yaklaşık %35-%50 bandında görülüyor. Onun yanında J2 ve J1 gibi Anadolu ve Orta Doğu bağlantılı soylar yaklaşık %20 ila %30 arasında görülüyor. R1A ve R1B gibi Bozkır ve Hint-Avrupa bağlantılı hatlar ise toplamda %10-15 seviyesinde. Geri kalan hatlar
I2, L ve Q daha düşük frekanslı soyadlardan oluşuyor. Anne soylarında yani mtDNA tarafında ise tablo çok daha stabil. Gürcistan'daki mtDNA'nın yaklaşık %85-90'ı Batı Avrasya kökenli soyadlarından oluşuyor. Bunlar H, HV, J, T, U, K, W ve X gibi Avrupa ve Yakın Doğu'da yaygın görülen haplogruplar. Daha küçük bir bölüm ise yaklaşık %3 ila 5 civarında A, C, D ve F gibi Doğu Avrasya kökenli nadir soylar. Bu küçük ama önemli katkı da tarih boyunca yaşanan sınırlı doğu temaslarının genetik izi olarak düşünülebilir. Kafkasya'daki göçler bölgenin insanlarını tamamen değiştirmedi. Daha çok eski bir yerel genetik çekirdeğin üzerine zaman içinde farklı dönemlerin izlerini biriktirdi. Belki de Kafkasya'yı dünyanın en ilginç genetik bölgelerinden biri yapan şey de tam olarak bu. Binlerce yıllık göçler, savaşlar, imparatorluklar ve kültürel değişimlere rağmen geçmişimizin çok eski izleri hala görülebiliyor. Uzun bir program oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eksik kalan yerler eminim olmuştur. Sıkışık bir dönemime geldi. Yine de beğenip paylaşırsanız, yorumlar bölümünde görüş ve önerilerinizi yazarsanız sevinirim. Kaynak linkleri aşağıda açıklamalar bölümünde. Ancak gözümden kaçan başkaları, özellikle akademik kaynaklar varsa biliyorsanız mutlaka lütfen hem benim hem diğer ziyaretçilerin de değerlendirmesi için aşağıda yorumlar bölümünde belirtin. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.